Vau kwasya motion ĩnenevw'e, nayo executive ĩyosa, twavĩtũkya motion. Kwoou motion ĩĩ tondũ yavĩta, amba wĩkũnĩa kĩtuko ĩkovi. Kwa mũmũthaũka, nĩwĩsĩ ve andũ mbunge mataneenaa. Ũũ wenyu nũneena. Nĩkyo kĩtumi wetete motion ĩsu nũndũ wa kũmwenda. Ũu nĩasya, Madam Speaker, mũno mũno ũmũnthĩ noona kĩndũ kĩĩ kya succeed, I'm very happy. Ovisi wa clerk, ũmũnthĩ mwĩ organized. You are very much organized. It was looking like a mbunge. Although tĩvikaa vandũ ũkethĩa ndiona ta tyo mbarasa. Vau sivika ũkatũkoshenia nũndũ tona andũ ma mũthemba ũyũ. Andũ ma siasa tũũkaa. Ũkethĩa ĩ, nĩtwoolwa kana tĩ mbunge, tĩendaĩte kula. Kwoou, andũ ma Ndithinĩ, thank you very much, na nĩmũkie kwa wingĩ. Tũkoka o yĩngĩ. Nĩona kĩtukũ nũndũ nĩtũkũnaa harambee o kũu, tũkoka ũkũnwa harambee. Na ĩndĩ tũisya lelũ kana nĩ nzeo. Thank you very much. Asante. Asante. Nũseo mũno kiongozi wa ala aingĩ mbungenĩ na kiongozi wa ala anini mbungenĩ. Andũ ma Ndithinĩ, tĩiendeea kwĩkala kũvĩtũka vau nũndũ no twekalanga mũno, lakini ekai nĩneene o ndeto nini. Mbee ĩmwe nĩmũtũngĩe mũvea mũnene, mũnene mũno nũndũ wa kũka, na nĩngwona nau na mwaitũ matiĩtwe o maũndũ moo, na nĩngwona o andũ tĩ ma mũika makatia maũndũ moo, na andũ ndonya ũsya makatia maũndũ moo. Nĩ asante. Na kũka kwitũ vaa, nĩnĩnasukumĩie mũno nĩona eshimiwa na ovisi wa clerk wa mbunge. Kĩtumi nũndũ ĩtĩ neesĩ kana kũũ Ndithinĩ nĩ kũndũ kũvw'aa ta kwoolile, na kwa kweli kũyaĩlĩte kũla. Na tasukuma nĩ kana tũke yĩ ya kelĩ mbunge ya mashinani, nĩ kana wĩse kwĩthĩa no mwĩw'e mwĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masaku. Na nĩtweeyonea, Mheshimiwa Kĩtukũ atindaa aitũtavya mbunge, lelũ sya kwakwa ti nthũku, lelũ sya kwakwa ti nthũku, sivitalĩ ko twĩ nasyo. Andũ ma Ndithinĩ ko mew'aa ta me Masaku, na ko mew'aa ta me Kenya, nũtindaa ũwetũ. Na nĩtaisye ekai tũke twone, nĩ kana tĩisyoka mbunge, tĩmanye tĩthi ũsukuma va, vala vatonyeka, mũtonye ũtetheka. Tĩyĩsa kũlwa nũndũ nĩtwooka, na nĩtwoona maũthyũ ma ene nthĩ ala me na thĩna nthĩnĩ wa Ndithinĩ. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũmũtavya no kĩnini. Assembly yooka kwĩkala kĩkao ta kĩĩ, ndĩthaa yũkĩte nĩ kana wĩthĩe yamũnenga mbesa, kana nĩyamũnenga lĩu, kana nĩyamũnenga syĩndũ ingĩ, nũndũ mĩao ndĩtĩkĩlĩtye ũu, na nengĩ assembly nayo ndĩ na mbesa isu. Kwoou kasoda kala mũkwona, na kamũkate kala mũona, na kaw'ũ kala mũona, tĩkĩtie o kwĩvinyĩlĩĩlya nĩ kana tũke tĩiminũkĩlya mũnewe o kaw'ũ mũndũ ndakese ũvalũka. Na ĩndĩ tĩyasya kana yĩngĩ teetana kwa tei wenyu na kwa kwĩyumya kwenyu nĩmũke, nĩ kana tĩmanthe ũndũ tĩkwaka kĩsio kya Ndithinĩ ĩmwe, na nĩ kenda tĩmanthe ũndũ tĩkwaka kĩsio kya Masaku ĩmwe. Yĩla nĩũkĩte vaa nĩneethĩa sukulu wa Kĩatinene, twana tũilyĩ vaya, na nĩnaneenanga natw'o o kwa kũtũthuthya. Nũndũ no twenda ĩkala tũyĩkĩw'a ndeto ĩvinda kwa ĩvinda. Andũ aa mekwĩana meona matatwa maingĩ na meona mathĩna maingĩ, na nĩmeenda ĩkala maineenw'a kĩla ĩvinda. Nĩnaneenanga o namo, na nĩ anake maikasisye ũvoo wa drugs ila syĩtawa ndawa sya ũlevya. O na kau twĩlĩtu nĩw'o natw'o tũmwe no tũũnyw'a. Na neea twĩlĩtu na tũmwana natw'o tabia nthũku maikatate ũlika vo, nũndũ ĩvinda yĩĩ nĩ ya ũsoma, na yavĩtũka, yĩisyokaa ĩngĩ. Mambe ũsoma, maũndũ ala angĩ onthe makenda thayũnĩ woo makooka. Na nĩtweetĩkĩlana, na nĩneeyumya Mheshimiwa Kĩtukũ, nĩngũka sukulunĩ wa Kĩatinene Secondary School, nĩ kana nũke nĩneene na syana isu ta nĩ mũsyai. Nũndũ mwana ũla wakwa wa mwiso e na myaka 24, asu onthe no ta esũkũũa makwa amwe. Nũke nĩneene namo, na ndimatavya o maũndũ ma kĩsomo. Nĩmwew'a majority leader asya nĩ wakili. Nĩnĩthĩĩtwe nĩ wakili, yu nĩw'o mwaka wakwa wa 28 nĩ wakili, nĩyĩandĩkĩte nye mwene, na no nĩthũkũmĩte o kĩserikalĩnĩ nthĩnĩ wa commission ĩno ĩla yĩandĩkaa majaji. Ninyie ũmwe ala teekĩthisye Judge Willy Mutunga interview na tamũnenga kĩvĩla kya Chief Justice wa Kenya, na naendeea ĩkĩthya majaji angĩ. Na ĩndĩ ĩvinda yakwa yathela, nauma nĩw'o ĩnookie ũtw'ĩka speaker. Kwoou nĩngwenda ũka ũneena na syana isu nĩ kana wĩthĩe nĩngũsyonĩa inyie nĩsyaĩwe thĩnanĩ na ngeanĩa thĩnanĩ. Na nũndũ wa thĩna, neekĩa bidii mũno, kwoou o namo nĩmekĩe bidii, nũndũ thĩna ndũaa. Ũkĩtaa kwĩka ata? Kũnyamasya. Na woomĩĩsya maonyamao, ĩvinda nĩyũkaa ĩseo yĩla yu ĩndĩ nĩyaũketha wũmĩĩsyo waku. Kwoou nĩngũvanga na Mheshimiwa Kĩtukũ nũke nĩee ngewa na syana sya Kĩatĩnene. Nũndũ nĩsĩ syana isu mbingĩ syasyo syumĩte area, ũkwona no syo ikokĩlya kĩsio kĩĩ. Kwoou nĩsyenda o nasyo kũthuthw'a. Kĩla kĩngĩ, nĩngũmũkũlya nĩ kana mũendee na kwĩkĩa bidii o kĩla mũndũ vala ũkwete. Na ĩndĩ tũyĩendee ũkwatĩanĩa mavata menyu, mũnenge Mheshimiwa Kĩtukũ avikya mbunge, tĩkavĩtũkĩthya o ũndũ mbunge mwoona tĩithũkũma nthĩnĩ wa mĩswada, nthĩnĩ wa debate, nthĩnĩ wa kyaũ, na ĩndĩ naitũ tĩisukumĩa executive. Na ndiminĩa, o vau ĩtinanga nĩmũneew'aa o mbunge na executive kana governor na mbunge o mailũngũsana. Na mbunge ĩnalũngũsana na governor nũndũ mbunge ĩnaendee na ũtethya wĩa wayo wa ũkũlya governor ĩtaũnenga mbesa ii nũthũkũmĩthisye. Na taeseũvya mĩao ĩno nĩwĩanĩisye nĩ kana wĩthĩe yaatĩĩwa. Na yu o kwa ĩvinda yĩo ĩtina vaa mweinĩ wa kelĩ, mbunge nĩtookie teeta mboya, na nĩtĩtaa mboya kĩla mwei wa kelĩ. Ĩsu ĩno ĩyaĩ ya kelĩ. Na teeta mboya na onthe atongoi ma makanisa, tooka tavoya mũno nĩ kana vethe mũuo nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ. Na kumana na kĩu, nĩtwaendie twambĩĩa kwĩkala nthĩ na gavana na atongoi aa me vaa, ala matongoesye mbunge. Na tasya yu tĩke o tambe ũmba kyaũ ngundi nthĩ, twambe ũthũkũmĩa mwananchi. Nũndũ vala ve na kĩneene vayĩsa ũthũkũma. Ĩndĩ we yu ngavana thũkũma kwĩanana na mĩao, nũndũ ĩ mbunge nayo ndĩvindya, no nginya ĩkũlye makũlyo kwĩanana na mĩao. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mwananchi wavikĩwa nĩ ũthũkũmi wa mbesa ila ũkumya, ũkw'a vaa, ndũketeele kũikũya Ilovi ũkaĩve koti. Koti wĩva wova? Na mbesa isu ũkũĩva koti no ila mwaitũ waũa tũmajani, ila waũa kamũtu, syaumw'a koti. Kwoou yu ũsyokei ũthũkũme. Na kĩla ngwenda ũmũtavya nĩ kĩĩ, nthĩnĩ wa Masakũ County ve na wĩw'ano, na nĩtũendeea na ũkwatĩanĩa executive vamwe na assembly, nĩ kenda wĩthĩe yu mĩswada te yavĩtũkĩthw'a vaa nĩyeanĩw'a. O na ethĩwa ndĩneanĩw'a mũthenya ũmwe, nĩyeanĩw'a nusu nusu kĩla financial year, kĩla mwaka nĩyeekĩwa tũmbesa. Andũ ma Ndithinĩ mesaona me na lelũ kwĩ na lami. O na ethĩwa ndwamba ĩkĩwa lami oyu, ũkamba ũgrediwa, ũkethĩa nĩmatonya ũthi na makatwaa andũ moo sivitalĩ yĩ o vakuvĩ. Kwoou kĩla ndonya ũmũhakikishĩa ene nthĩ nĩ kana ithyĩ tũsyokete vaya, na nĩtwoona mathĩna menyu, na nĩvavĩtũkĩthw'a mĩswada, na nĩtũendeea na ũkwatĩanĩa. Yu serikali wa Masakũ, na serikali wa Masakũ wĩ na moko elĩ, wĩ na governor, executive, na wĩ na assembly. Kwoou moko asu elĩ mekwatana nĩ kana wĩthĩe nĩmathũkũma ene nthĩ ma Masakũ yonthe. Kĩla tũkwĩtya na nĩkyeekw'a vaa nĩ mboya, na ĩndĩ support yenyu, ĩla nĩyamba onanw'a yu vaa mwatũnenga, nũndũ nĩmwooka tweetana, na ĩndĩ tũendee na ũkwatĩanĩu nĩ kana ithyonthe tũtonye kumĩla. We Ngai nataĩwe, nũndũ nowe mũseo, na tũyĩendeea kwĩtha vamwe. Nĩ asanti mũno. Yu mũndũ ũla wĩthee na ĩkũlyo, o vengine elĩ kana o atatũ, aheshimiwa aya, ũla ũkwĩw'a e na ũmanyi nthĩnĩ wa area ĩla yakũlw'a, na nũndũ matongoesye kamitii, etha ve kamitii ya health, ve mũtongoi wa kamitii ya health, etha nĩ malelũ, ve wa lelũ, etha nĩ sukulu, ve wa sukulu. Aheshimiwa asu nĩmo meũsũngĩa makũlyo menyu o kwa ũkuvĩ. Nĩ asanti mũno. Asante, asante. Wacha tu appreciate speakers. Basi, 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 maswali tano kwanza. Pande hii mbili, moja, mbili. Tuanze na hiyo. Pande hii. Haya, patia yule kijana. Nitakuja kwako. Huyo ako na blue. Kwa masyĩtwa nĩtawa Josephat, na kĩndũ kya mbee ngũtũngĩa mũvea andũ ala me, kana mbunge ĩla yĩ vaa kwaku ta Madam Speaker, kũete mbunge kũu mashinani. Kĩndũ kyakwa kya mbee nĩ kũneenea ĩũlũ wa kĩsio kitũ. Numĩte kĩsio kĩĩ kya Likoni, lakini ve o na kathĩna. Kathĩna kelikĩla va? Ithyĩ nĩkwatya ta yu kwĩna kĩndũ kĩtwa census, na CS, kana Henry Rotich anaisye kwĩ mbesa inenganĩtwe 8.5 billion isakũĩwe mũvea ũsu wa census. Lakini kĩla kĩũmbĩwĩthya woo kana ngũnĩkana nĩ mwananchi nĩ kana ithyĩ kũu kũyĩ na kĩndũ kĩtwa transparency na awareness. Kwĩ ona youth, twĩw'aa kwĩo recruitment ĩkwĩkawa Masinga mũthenyanĩ ta weyo. Na ithyĩ twĩnaatavw'a ũndũ kana tũketwa mbarazani tũkaelew'a ĩũlũ wa ũndũ ũsu. Ĩngĩ, ĩneenea ĩũlũ wa maũndũ ma mawĩa. Vaa ũkoka vaa Ndithinĩ, ta yu twĩna graduates mbingĩ mũno, ona angĩ mailye mũsyĩ. Nĩkĩ nĩngwĩw'a ona mbunge ineenewa kũitw'ĩkana malelũ ti meke ata, ti masaũvye mende ũsaũvya. Tenda isu syũnengana, tũkoswa andũ aa ma vaa kwitũ ala asomu, kana maivoĩ. No tũtonya ũthũkũma, nyie mwene no nĩtonya ũthũkũma ona nganengwa wĩa ũsu. Yeah. Nĩngũneenea ĩũlũ wa awareness and transparency mũno mũno kwĩ mheshimiwa witũ. Na kĩngĩ, eka nene ka mwiso ka mbasarĩ. Nĩkwatya wĩ mwako nĩw'o twĩona ũtheu vaa mbasarĩnĩ, nĩtũendee ũnengwa mbasarĩ kuma kwĩ MP na ũseo na mbasarĩ ila tũrisivĩte. Lakini no twĩw'ĩaa o kũu ũtee, kwĩ mbasarĩ syumaa sya ngavana, lakini tũisyonaa. Syo isu sya ngavana ũw'o ũw'o tũisyonaa, kana ve ũmwe ũsyonaa? Mbasarĩ sya ngavana tũisyonaa kũu kwitũ. Na isyo tũũkũlya syĩ sya mbee, twamba ũsyona itũthũkũma kyaũ vaa kwitũ, na wana youth mainengwa kyaũ, mainengwa mawĩa. Ndevika vu na asante. Thank you, thank you. Chairman Labor, nafikiri umesikia, na Chairman Education. Education hayuko? Yeah, there's always a deputy ama member. So those questions will be answered by Chairman Labor and Chairman Education. Pale mwisho hivi, tunataka mbili, tutarudi round two, tafadhali. Huko mbele kidogo, mbele kidogo, mbele kidogo. Give that gentleman. Okay, habari zenu. Yangu inaelekezwa kwa Madam Speaker. Sema jina, sema jina. Naitwa Mr. Kimani, mimi mwalimu wa Busieni Primary School. Through waziri wa elimu, hii maeneo ni maeneo magumu. Na ikiwa ni maeneo magumu ki environment na ki weather, watoto wetu hawafanyi vizuri kwa sababu ya drought. Ningekuomba Madam Speaker, pamoja na executive yako, muende mketi na governor, mzungumze kuhusu chakula ya feeding program kwa watoto wa wadi hii. Watoto wa huku hapo mbeleni walikuwa wakifanya vizuri sana kimasomo, lakini of late masomo ime nosedive. Kwa hivyo, Madam Speaker, hapo angalia. Asante, asante. Hiyo pande hiyo. Kunaye pande hiyo? Kuja mwisho hapo, hapo kwa kona. I salute you, Madam Speaker. Kwa majina ni Carol Joanna. I want to talk about youth, mama youth. Mambo ya, kama huyo kijana vile amesema, mambo ya employment. Wakati kuko na recruitment, sisi hatujuangi. Tunasikia sijui zimepost kwa WhatsApp, saa zingine hatujui. Kama hii digital registration hatukuwa tunajua. Unapata kumechukuliwa kama three relatives from one nini, yaani kumechukuliwa watu wa one household kama three relatives wamechukuliwa kwa digital registration. Kwa nini? Na kuna watu wamesoma huku, lakini chances hakuna. Thank you, thank you, Carol. That one you give to the chair, Madam Speaker. Hapo hivi, kunaye? Anybody with a concern there? Yes. Yes, basi, ĩndĩ nĩasya nĩ mũvea. Nĩ vala twavika, na ndyasya nĩ mũvea, Madam Speaker, na onthe ala mavikie. Kĩla tũtonya ũneenea, endwa ma Ndithinĩ, nĩtũthĩnĩte mũno nĩ kĩndũ kĩtawa kĩw'ũ. Kwoou ũla wĩthaa department-inĩ ya kĩw'ũ. Jina, jina kwanza, jina kwanza. Masyĩtwa makwa nĩtawa Pastor Patrick Mbondo, na nĩnatũnga mũvea nũndũ wa Mheshimiwa Kĩtukũ. Kĩla ndonya kwasya nĩ thĩna wa kĩw'ũ. Etha ve kĩndũ nĩnonie kyatuma noona thĩna mũnene, na nĩa Ngai eke nesa, nĩ kĩndũ kĩtawa kĩw'ũ nthĩnĩ wa area ya Ndithinĩ. Wasisya ndovo ila syaetiwe nĩ Mheshimiwa kana ngavana waitũ, syĩkaa kũĩa vandũ va kwĩtha na kĩw'ũ. Wasisya sikĩtaa kũĩa. Na inetha nakethya ũmwe vandũ ngũtavaa kĩw'ũ. Twatava kĩw'ũ mĩtũngi ĩtano wesaĩthĩa twakua masaa maingĩ mũno. Kwoou ũla ũsiasya kĩw'ũ, tafadhali, twongelwe masilanga, na Mheshimiwa nũnekie nesa vaa ngalĩkonĩ ya Ndela. Kwoou etha ĩvatonyekana kĩla vandũ vonthe vena ũsĩ kĩw'ũ kĩsiĩwe, na etha nĩ kĩthangathĩ kĩtonya kũete nesa, kĩitavwa na protocol ũndũ ĩnonie ngalĩkonĩ ya Mũthesya. Kĩthangathĩ nĩkĩthĩĩtwe na mwĩao mũseo, na ndovoi syaku iyĩĩaa syumasya kĩw'ũ. Kwoou ĩla mũũsyoka ngalĩkonĩ ĩĩ, tafadhali, sisyai kĩw'ũ na maũndũ nĩmetha me maseo. Na ĩndĩ wasisya nasyo lelũ, tafadhali, ũu mwaneena, mũsaanda ũsu wĩthĩwe nĩwavĩtũkĩthw'a na nzĩa ĩla nzeo. Nĩnesaa kũlũkya kĩveti nĩlike makoaninĩ, nũndũ wasisya lelũ ithi sya kwitũ syĩthaa iw'a nzĩa ndasi yũme na ĩthenya. Kwoou tafadhali, sisyai mwĩke nesa, na Ngai nũkũmwĩka nesa. Thank you. Thank you. Thank you, thank you, Pastor. Thank you, Pastor. Patia huyo jamaa huyo. Patia, patia mheshimiwa hapo. Okay. Tusikize, tusikize, tusikize tafadhali. Wacha, wacha usikie mzee. Wacha, wacha tumsikize, wacha tumsikize. Nĩ wa vaa Kĩakinĩ, nĩ wa Ndithinĩ. Na nĩngũseng'a mũno ĩ. Nĩ ngavana. Na andũ ala ũandĩkaa maũka ũtema nzĩa kũũ, mesĩla syĩtinga vaa, na yavika vaya Manyanja, ĩikoma vau. Ngita kwĩw'a ĩtinga nĩyathelile mauta, yĩsyoka yĩtaathũkũma kũũ. Na kũũ andũ ma kũũ nĩmavandie mĩtĩ, mavanda mĩkyungwa na mĩembe. Na syĩndũ isu syanangĩkaa mana. Nũndũ ngalĩ yoka kũũ yũka ũkua syĩndũ isu, yũkaa yakua mũthenya ũmwe ĩilye ũsyoka ĩngĩ, nũndũ syĩndũ isu nzĩa nĩ nthũku. Vo tũkatethekea vandũ ma Ndithi. Kya kũlũ mwana wa nyũmba nĩtwa mũndũ, na ndimo mbandĩte mĩtĩ na andũ ala angĩ kũu. Asante, asante sana, hata kama hujasema jina. Hiyo ni mzuri sababu ya barabara ndio tuweze kutransport our merchandise. Wacha tusikie imeulizwa. Asante sana. Kwa hivyo naomba waheshimiwa wale wanahusika wajibu hiyo maswali kwanza, round one kwanza. Tutajua kama tutaenda round ya pili ama hapana. Yes, tuanze na Madam Caro from Education, ujibu maneno ya ile kijana. Nĩenda ũnenga ndaĩa, Madam Speaker, na mbunge nzangu, mbunge wa Kitui, na ene nthĩ ma Ndithinĩ, na ndimũkethya ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto. Mwĩ aseo? Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Asanti. Kwa Madam Speaker, kidogo, mimi ni mwenyeji upande huu. Nĩ kũũ nĩ mũsyĩ, nĩtawa Karo wa Mũsembi. Na Mũsembi nũũ ũyũilyĩ vaaya, ũkĩla mũemewa. Ũsu nĩwe mũemewa, labda wale wabunge tunakaa huko mnafikiria Mũsembi ni babangu, Mũsembi ni mume wangu. na nĩ kĩveti kya mũndũũme ũsu, na nĩ mũnene ya kĩsomo. Nĩkyo kĩtumi naethĩwe nĩ na interest ya kwĩthwa, thank you. Nĩkyo kĩtumi naethĩwe nĩ na interest ya kwĩthwa nĩ mwanakamati wa kĩsomo, na naku tene, ĩvinda ya tene, naĩ mwalimũ. Kijana ameuliza mambo ya census na ameuliza mambo ya huduma namba, na kijana kĩla ndonya ũkũsũngĩa, silikalĩ, yani nthĩ ya Kenya yĩ masilikalĩ kũndũ kwĩlĩ. Kwĩ national government na kwĩ county government. Ti ĩmwe? Kwoou kwĩ syĩndũ imwe syũkaa ũkethĩa nĩ sya silikalĩ ũla wa ĩũlũ, ũla ũũngamĩwe nĩ President Uhuru Kenyatta. Ti ĩmwe? Na nĩw'o wĩ ma chief na ma assistant chiefs. Silikalĩ wa county wĩthaa ũũngamĩwe nĩ governor, ngalĩko ĩngĩ twĩthaa tũũngamĩwe nĩ Madam Speaker. Nĩwakwatya? Yu syĩndũ isu sya huduma, syĩndũ isu sya census nĩ sya national government. Nĩwakwatya? Ngetha ndanasũngĩa, nasũngĩa kũlingana na ũmanyi wakwa, maybe member ũngĩ no aendee. Ngalĩkonĩ ya mawĩa, nĩw'o kũlingana na ũaanĩku wa silikalĩ, wana youth nĩmaĩlĩte mainengwa mawĩa. Lakini ndũtonya ũkakwĩsĩwa mũsyĩ ũkanengwa wĩa. No wenda ũkaregister company, no imanthana na mawĩa mayadvertisiwa, ũithi wĩa, ũikũlya wĩa. Nĩ kana ũkeke ata? Ũkanewa. Ti ĩmwe? Kĩla ngũsũngĩaa mũno nĩ ũndũ wa bursaries, because mbunge ĩla ĩngĩ, nĩnaĩ member wa education, na yu nĩo member wa education. Nĩnĩnathũkũmaa na mheshimiwa ũla ũnaĩ vo wĩtawa Muli, na nĩtĩũthũkũma na mheshimiwa Kĩteng'ũ, not Kĩteng'ũ, sorry, Kĩtukũ. Kĩteng'ũ nĩ mũthoniwa, nĩkyo kĩtumi ndeto ya kanyw'a wake, ĩsyĩtwa yake yĩ kĩlĩkonĩ kwakwa. Nĩkyo bursaries, nĩw'o. Mbesa nĩkyonetha inokie nini, lakini Ndithinĩ na Mananja na Mũthesya nĩkũnanenganiwe bursaries, lakini kwĩsĩla ovisinĩ wa administrators. Mũikavũe Kĩtukũ, mũimwĩa ndanamũnenga bursaries. Bursaries ila inanenganiwe, lastly, inanenganiwe kwĩsĩla ovisinĩ wa ward administrator, deputy ward administrator, village administrators ĩvinda yu inaĩ naandĩke. Kwoou, nũndũ inanenganiwe mbesa nini, silingi 700,000, na nitonya ĩtha labda itaneũvikĩa, ũmĩĩsya, nũndũ mbunge nĩyĩkĩie mbesa na yongelanga, na nikũka. Ndũkathi ũvũa mheshimiwa Kĩtukũ ũyasya ndaneũnenga bursary. Bursary inanenganawa nĩ upande wa executive. Ti ĩmwe vau? Na ĩũlũ wa feeding program, nũndũ ĩlikĩte, wangũnange moko, nũndũ ĩlikĩte, feeding program ĩlikĩte o committee ya education, nĩ kana ndikokĩle ĩngĩ. Kĩsomo kĩla kyaetiwe silikalĩnĩ wa mũtiũũko nĩ kĩsomo kya ECD, kana kĩla kya ila syana syĩ vaya nursery, na kĩsomo kya youth polytechnics. Ti sawa? Kĩsomo kya primary na kya secondary kĩthaa kĩ kya national government. Mwana nĩ mũnene wa kĩsomo, lakini e kĩndũ kĩmwe ũmbĩaa, ambĩaa institutions nĩsyo imwe syĩthaa syĩ private nini, lakini mwana nĩ wa kũũ Masakũ. Ti sawa? Kwoou nĩtĩũthi tĩkale nthĩ, tĩsisye vala tĩtonya, nũndũ ona bursary tĩinengaa o syana sya secondary, tĩsisye vala tũtonya ũ, na speaker itwĩtĩkĩlya vala tũtonya ũ bend, no tũikatũle, ethĩwa ĩvatonyeka mwĩao. Ti asanti. Ũnangĩi moko ĩndĩ. Asante, asante sana Mheshimiwa Carol. In fact, amejibu vile kunafaa. Na wale walisikiza wakati speaker alikuwa anaongea kwanza kwanza, mlisikia kwamba bunge inataka kubadilisha sheria kidogo ya mambo ya bursary, lakini wakifikisha hapo utakuja kuelezwa. Na tena ni nyinyi mtasema tu, sababu lazima watakuja kwa public participation. Now, kuna swali ingine ilitoka kwa Carol, lakini hiyo vile vile it was on public recruitment. Na nafikiri Carol amejibu. Hata kama hivyo, nitauliza Madam Speaker akiongea, atatilia mkazo kiasi. Waziri, I mean, Mheshimiwa Chairman wa Manji, yako wapi? Chairman wa Manji, ndio ajibu maneno kidogo ya Manji ambayo nasikia kuna pastor. Ndiasya mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Ndiasya no nĩtavanisye nasya nĩtawa Mheshimiwa Kĩsini kuma Athi River. Na nĩasya, pastor, wasya wĩtawa ata? Ĩĩ, nĩasya nĩwaweta ũvoo wa kĩw'ũ. Na aweta ũvoo wa kĩw'ũ nĩwaelesya ngewa ya kĩthangathĩ, nũndũ syĩndũ isu niendanĩtye. Nĩũngamĩe komitii yĩtawa ya environment, ũvoo wa mawĩthyũlũlũko, na nomo me kĩw'ũ, nomo me itheka, na nomo me survey na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nĩkwatene namba ũneenea mũpango ũla wĩ vo wa kĩw'ũ. Ta keka nĩtũũkonzotĩa, nĩtha nambaĩa Mheshimiwa Kĩtukũ, nũndũ ĩnĩsya na mĩvango ĩla wĩ nayo ya ward ũũ wake wa kĩw'ũ. Ĩndĩ kaka ũneena o vau ĩũlũ, ndyambambĩa kĩthangathĩ. Nĩtenaũngamisye kĩthangathĩ, kĩtumi nũndũ twoonie nthĩ ĩno yitũ yanangĩka mũno nũndũ wa mũmomonyoko. Ũkesa ĩthĩa maũsĩ mooka maka dry, kũi kĩw'ũ nĩkwanyaie, na nũndũ kĩthangathĩ twoonie kĩkuawa naĩ na kĩyumĩaa andũ thooa. Kwoou tasya tambe ũũngamye kana tĩsisye kana ĩtĩ conserve environment. Nĩ kana kĩw'ũ kyũke na wĩthĩe kwa wingĩ, na andũ mayĩsa ĩthĩa ng'ombe sitũ no iũkwata kĩw'ũ, na nĩtasiĩa gullies ila syĩ kũu kũombokaa ũsĩnĩ nũndũ wa kĩw'ũ. Kwoou nakw'o kũu nũndũ twaũngamisye kĩla vandũ, na nĩnĩsĩ kũu Masinga ĩkũnakuawa kĩthangathĩ kingĩ. Tĩnamanthaa o ũndũ tĩtũngĩa environment yitũ na mbũsĩ sitũ syĩthe syĩ na kĩw'ũ. Ngineenea ũvoo wa kĩw'ũ, kĩndũ kya mbee, mũndũ ũla ũngamĩe kĩw'ũ kũya county executive aumĩte kũu, Mr. Mũthĩnji. Na ĩvinda naneenaa nake, nĩneewie ambĩa e na mũvango mũnene wa kwaka ĩtangi kĩĩmanĩ nĩ kana kĩthyũũkye kĩw'ũ vaa. But ĩsu nũndũ yaĩ o by the way, ndyaĩ official. County nĩyauie drillers mbingĩ sya kwĩnza boreholes kĩw'ũ kũu. Na ndyĩsĩ kũu kwĩnzĩtwe boreholes siana ata, nĩ kana wĩse ĩthĩa mũi na thĩna ũsu mwingĩ wa kwĩka ata, wa kwĩthĩa nĩmũlatya kĩw'ũ vaasa. Na nengĩ nye ndi mũeni kũu, nĩnũkaa o kũu na nĩsĩ kwĩ thĩna wa kĩw'ũ nũndũ kĩlataw'a vaasa. Ngakũlya mheshimiwa wa kũu Kĩtukũ, mwĩ na mũvango wa boreholes? No ũseo kũkũlya nũndũ inaĩtĩ nakwata ripoti ya kũu. Neew'e Mũthĩni ambĩa mwendaa kĩtangi vaya nĩ kana andũ ma kũu makwate kĩw'ũ. Na nĩneew'e mwambĩa nũkwenda wete drillers nĩ kana wĩthĩe kĩw'ũ nĩkyavukũwa kũu. No mwĩka ũndũ ma nũndũ nĩmwakũlya ĩkũlyo yĩu. Ngathi o engage ovisi ũsu wa andũ ma kũu nĩ kana tĩkamanya ĩ andũ ma kũu Ndithinĩ, Kĩatineni, etha nĩ borehole yĩnzwa vaa, na nũndũ masini syĩ vo yũke ĩnzwa, tĩatĩanĩe na mheshimiwa wenyu. Na etha ve silanga ũvingĩwa vandũ, naw'o tisyoka ũvingĩwe, nũndũ aumĩte kũu, na ĩnĩsĩ ena ears at fingertips. Kwoou kĩla nzũngĩa no kĩu. Ĩndĩ nĩasya we, Patrick eona mũvango ũla ũta mũmbunge wenyu wĩona w'o wa kĩw'ũ kya kũu. Tiw'o, Patrick? Ongela o kanini. Kĩw'ũ kya kũu mũno mũno kĩtargetĩtwe Muri Farm Dam. Dam ĩla yĩ kũya ĩũlũ Mũlii nĩyo ĩtargetĩtwe kĩw'ũ kĩthee kũkũ nthĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ kwaka weirs ta Ngome. Kĩla ĩmwe yĩ vaa Ndela, nĩtũtargetĩte kwaka weirs nthĩnĩ wa mbũsĩ sitũ. Kwoou ũsu w'o mũvango ũla wĩ. Thank you, thank you, Chairman. Mwisho, mwisho tunamuita Mheshimiwa Barabara, Chairman in charge of roads, aseme ni kwa nini merchandise haifiki kwa soko. Asante sana. Kwa speaker witũ na andũ ma Ndithinĩ, ndikwasya mwĩ aseo. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Daniel Mũtukũ Mbevi, MCA wa Mũlolongo, na ninyie chairman wa malelũ Machakos County. Kĩla ngwenda ũsũngĩa mũsee ũũ yakũlya, mũsee wasya wĩtawa ata? Mwana, ĩla Mwana Nzũma. Mwana Nzũma nĩenda ũkũsũngĩa nesa vyũ. Nĩenda amba ũmũtavya kĩndũ kĩmwe andũ ma Ndithinĩ. Mbunge ĩla ĩnaĩ vo, ĩvinda yĩla ĩnavĩtie, vai mũndũ waasyoka, vasyokie mheshimiwa ũmwe, minority witũ. Ũmwe nĩwe wasyokie. Ala angĩ mayenũkisye onthe, na menũkiw'e nũndũ wa kwĩtha vate mĩao mĩseo. Na nĩasya ũmũnthĩ mwĩ ngũsĩ sitũ ta assembly ya Masakũ, nĩmweew'a tũiseũvya mwĩao, tũivĩndũa mĩao ĩla ĩtwĩe silikalĩnĩ, nĩ kana wĩthĩe mwene nthĩ lelũ ta ũsu nĩwaseũvw'a. Ata? Nĩmweew'a tũyasya tũikwenda ngawa ya matinga meũka ũkomaa vaa mũĩ. Mwenda ũkomaa matinga kana mwenda matinga mamũthũkũme? Nũndũ wa mwĩao mũthũku ũkwĩtw'ĩka kaũndi yũke ũthũkũma. Lakini yu nĩtavĩtũkĩthya mwĩao wa vakaetewe contractor akaelew'a lelũ nĩ mũnaa, naitũ tũivĩndũa mĩvango yitũ. Ũndũ mweew'a vaa tasya kana ta chairman, tĩka prioritize lelũ, tĩkoka vaa Ndithinĩ. Mheshimiwa akoka akatwĩa, lelũ ũla tũkwamba kwenda o yuyu nĩ mũna, tũkanenga contractor ũkaseũvw'a. Tĩmwĩi andũ maitũ? Nũndũ twavĩndũa mĩthũkũmĩle ya mbungenĩ, vai ward ĩtekwata lelũ nĩngĩ. Etha lelũ nĩ kwĩsĩla tenda ĩ, tyo nginya mũndũ athũkũma wĩa wake aĩvwe. Na tyo nginya athũkũme mũndũ wĩkwata athũkũmĩte nesa. Kũu mwaemie ũkwata Masakũ County, mathĩna amwe mevo nĩ mĩao ĩla ĩnaĩvo ya andũ ala mũnenũkisye onthe na mwatũete, tiw'o? Kwoou lelũ mwana Nzũma nĩtĩũseũvya na nĩasya, vai ward ĩteĩthaa yo, na eka Ndithinĩ, vai ward ĩteĩthaa na lelũ yu wa ũvika. Nũndũ ĩla tũũka tũnengwe ta lelũ ũũ nyie nesĩla, namina masaa 2 kũkovika, masaa 6 kũkovika va, navika nĩ mũseo. Nũndũ nesĩla lelũ ũyĩsĩlĩka. Na ndĩmũtavya kĩndũ kĩmwe, andũ ma Ndithinĩ na Masakũ as a whole, twĩ na vaati nene mũno nũndũ wa speaker witũ kwĩtha na mũvango wa kũi mashinani. Nyie nĩnaĩ Arusha, Tanzania, ndũmĩtwe nĩ mbunge ĩno. Na tathi mbunge ĩla nene ya Africa yĩtawa EALA. Na agenda ĩla ĩnaĩ vo ĩnaĩ kĩĩ tũkwetye ata? Ĩnaĩ fourth summit ya local farmers. Ala iveti siĩmaa vaa aya nthĩ, nĩmũmesĩ iveti imũĩmaa yinyw'ĩ? Na manasya na tamatavya kĩla tĩkwĩka vaa Masakũ na kwĩsĩla spikanĩ witũ, kana ithyĩ tĩendaa mashinani kũneena na mwene. Namo teethĩa agenda ĩsu nĩyo tamanenga agenda ĩsu, na masya makoka kũu Masakũ. Ĩsu nĩ mbunge ĩla ya Africa. Nthĩ syonthe sya Africa, sya East Africa. Ti ĩmwe. Kwoou, ĩla tũkwambĩĩsya kũka vaa katika mashinani, tĩĩtha, now'o, noyo nzĩa ĩla tĩkwĩtha tĩtonya ũmanya ũndũ tũtonya ũseũvya mathĩna ta asu. Mwana Nzũma waona kĩndũ ta kĩĩ kuma wasyawa? Kyũkĩte kwĩsĩa vata waku vaa ũilyĩ nthĩ. Lelũ nũũseũvw'a. Asante sana. Asante, asante sana Chairman, asante sana. Nafikiri wakati huu nitamuomba Madam Speaker agusie kidogo mambo kidogo kidogo ambayo haikuwa clear, ndio tujue what next. Madam Speaker. Ekai nĩneene o vanini. Ekai nĩneene o vanini ĩũlũ wa makũlyo asu. Vanini vyũ. Ndiambĩĩa na youth employment. Ĩla ndonya ũmanyĩthya mwana wa e vako wathi. Ĩĩ. Mawĩa ma serikali, vala vaatĩĩwe mĩao, onthe meĩkĩwa magazetinĩ, makatangaswa, nĩ kenda ũla ũkwĩw'a ena qualifications apply. Na yu nĩweew'a nasya vala vaatĩĩwe mĩao, no vatonyeka ũkethĩa kwĩ o kũmwe matekwĩkĩwa magazetinĩ, lakini kuma ĩla twavĩtũkĩthisye katiba ka mwaka wa 2010, mawĩa onthe matw'ĩkie mekĩawe magazetinĩ. Na ũsu nĩw'o mwelekeo wa assembly. Ndineenea assembly ĩla ndongoesye. Ndũkona nditonya ũneenea kũla kũngĩ ndatongoesye. Ya kelĩ, o ũndũ mwatw'a nĩ Mheshimiwa Karo, mayouth, kwatanai na register i company. Neena nũndũ minister ũla ũkwatĩĩe nĩ mũndũ nĩsĩ na nĩneenaa nake ta mũnyanyawa. Kĩla kĩvo nĩmwaĩlĩte ĩtha mwĩ registered, nũndũ serikali nayo ũthũku wayo ndĩkaa business kana ndĩthũkũmaa na mũndũ ũmwe individual. Na ethĩwa mwa register ka company, na ti vinya, nĩmwĩtha mũtonya kũkona tenda mũkanewa, na nĩmwĩw'a yu tĩendee nasya malelũ maseũvw'e nĩ contractors. O nenyu mwaĩle ĩtha mwĩ o contractors, ũndũ mweew'a taweta. Na policy kana mwĩao ũla wa assembly tĩ naw'o, nĩ kana ketha nĩ vaa Ndithinĩ ve ũseũvw'a lelũ, ũthũkũmi wa andũ ala meũandĩkwa methe ma kuma vaa, na kethĩwa nĩ contractors syĩthe sya kuma vaa, muradi kana bora syĩthe nitonya ũthũkũma wĩa mũseo. Ũu tiw'o? Vau nĩtwakwatĩanĩa. Kĩla kĩngĩ, Ndithinĩ na Mũthesya, ve vandũ takomanĩte o vaya assembly na serikali ĩla nene. Na ve, nthĩnĩ wa katiba ve fund yĩtawa Equalization Fund. Equalization Fund nĩ kĩnandũ kĩiĩtwe nĩ serikali ĩla nene, nĩ kana kĩkatethasya isio ila syatiĩilwe ĩtina vyũ kuma wĩyathinĩ. Na isio isu nĩ ta kũũya North Eastern, ĩla mwĩsĩ ala masyaa mayuma ku mayũka Ilovi maendete Kenya, nũndũ vo mai Kenya. Kũu no kũngĩ mũndũ ũtonya ũkwasya aithi Ilovi aendete Kenya. Na takũlya andũ asu ĩ, Ndithinĩ na Mũthesya, nũndũ ĩtaĩ tĩnanewa thĩna wenyu, na tĩyaĩ tĩnakwona. Ndithinĩ na Mũthesya mũnamatiie va, mũyĩkĩa isio ila itiĩtwe ĩtina? Matwĩa ve marks mananenganae, makaandĩka, makaandĩka, aĩ population, kĩsio kĩana ata, nthĩ yĩ kyaũ na kyaũ, yani kĩsio kyenyu. Na Ndithinĩ na Mũthesya makosana ka mark kamwe. Ona twĩ yu. Na ũsu nĩ mwaka ũmwe mũthelu. Tamea mwĩkana nthĩ atĩĩ, nthĩ ĩsu, na nyie naneenaa nũndũ ũla ndavĩtw'e nĩ Mheshimiwa wa Kĩtukũ na Mheshimiwa Kĩilũ wa Mũthesya. Namwĩa nthĩ ĩsu yĩ ĩtina mũno. Na nĩmũũkosea andũ asu. Na etha katiba ka Kenya nĩkekĩie kĩnandũ kya kwambatya nthĩ isu, ekai ũnengane, mũkew'aa mwĩnengane o vaa oou, na mũitia kũndũ kũla kũmwe kwaĩlĩte ĩtha kũinengwa. Na matwĩa, yĩla meũsyoka ĩngĩ kũiũsisya a marks, Ndithinĩ na Mũthesya nĩmatonya ũqualify, makongeleelwa tũvesa tu. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ĩla mwĩsa ũkomana na mheshimiwa wenyu wa national government, mũende ũmũetea, naitũ nĩtũiya ũmũetea, nũndũ tĩyaisye tĩthũkũma ĩmwe ta timu, tiw'o? Nĩ kana tĩmũlilikany'e asisye kana nũatĩĩe, ona ĩtha ĩkwĩsĩla mbungenĩ ya nene, Equalization Fund, ala mũkwĩw'a Kĩsũngũ ketawa ũu, nĩ kana wĩthĩe kĩsio kĩĩ nĩkyatetheka. Kaunti ĩyũka ũthũkũma na mbesa syayo o ila nĩ nini, nao national government nĩyo ĩkamwongeleela. Isu syĩtwa Equalization Fund. Kĩla kĩngĩ ndonya ũweta, ũvoo wa kĩw'ũ, aheshimiwa nĩmawetaa, na kwa kweli, vala melekee nĩvo vaĩlĩte. Ũvoo wa borehole wĩ o thĩna. Yu nĩkala vaa ngasisya kĩĩma kĩĩ, kĩw'ũ kĩla kĩvangalũkaa vaa kũua ti kingĩ mũno. Kwoou nzĩa sya ũmantha ũvoo wa ũsiĩa masilanga, ũvoo wa kwĩkĩa ila wĩĩa syĩkwĩtwa wĩĩa kana ngome, nĩ kana wĩse kwĩthĩwa na silanga mũnene, kĩw'ũ kĩĩ kyonthe kĩkoswa na vayũka vaiseũvw'a. Ũyĩthĩa nĩveekĩwa mashine ya ũseũvya kĩw'ũ, na ĩsyoka ĩtangi ĩyambatw'a vaa yolũ, kĩw'ũ kĩĩ kĩnyuwa na andũ ma Ndithinĩ onthe. Na mĩvango ĩsu nĩyo tĩendeea na ũsukuma. Nĩ kana wĩse ĩthĩa mheshimiwa wenyu nũkũete mũvango, na tũimũkwata kw'oko, na tĩitwaa ĩndĩ kwa executive. Na etha nĩ budget yaetwe, tĩyĩw'a kana Ndithinĩ yendaa kĩwa kĩna, ĩla nĩ kĩũyũmanenga kĩw'ũ. Kwa kweli tĩilea ũvĩtũkĩthya, etha nĩ budget yĩkĩtwe. Na nũndũ mheshimiwa evu, naitũ twĩvu na nĩtwona, nĩtũiũtetheanĩsya kĩu. Kĩla kĩvo naua Ndithinĩ, mwana Nzũma, asante mũno kwa ĩkũlyo yĩu, nĩ asante. Na nĩngĩ ũvoo wa malelũ nĩwawetwa, na nĩtũendeea na ũweta ũvoo wamo, tĩinoa kũvika ĩla tĩkona kwaseũva, nĩ kana masungwa maku mavavai wĩthĩe matonya ũvika sokonĩ mate kwanangĩka. Nanye nĩasya nĩ asante, na ekai ndivika vu nĩnenge mwanya aeni amwe maitũ, o ũmwe ũla etongoesye nguruvu ya kuma Kitui oke amũkethye, nĩ kana mũmanyei. Na ũkũya Kitui kwĩasya ata? Noitũtavya woona ata? Nĩ karibu. O vanini. Ekai nĩmũkethya andũ ma Ndithinĩ, ndiasya mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Good. Kwĩsĩla vala kwĩ Honorable Speaker, Clerk of Assembly, twenda kwasya nĩ mũvea mũno vyũ ũmũnthĩ nũndũ wa kwĩthĩwa na mbunge mashinani. Tĩineenaa vaa tasye kana mwene nthĩ ndesĩ wĩa wa MCA. Enasya kĩla MCA ũtanengane. Aketya lelũ, aketya sivitalĩ, na MCA ndena kyaũ? Ndena syĩndũ isu. Kwoou Honorable Speaker, Majority Leader, Minority Leader, na Clerk, na members of the County Assembly, twenda kwasya nĩ mũvea mũno vyũ, nĩ andũ ma Kitui, nũndũ wa kũtũnenge mwanya twĩũke vaa nĩitũ tĩsome kana tũtwakĩe Kitui. It is a good move. It's a good thing. Na nĩnĩsĩ andũ ma Ndithinĩ nĩmeũkwata kw'oko mheshimiwa woo. masye tano tena 2022. Kati w'o? Kati w'o? Kũu nasya nĩ mũvea mũno, Honorable Speaker, na andũ ala angĩ. I know Grace Mutwiwa, tũthaithaa naye kanisanĩ, so at least I'm home, and thank you so much. Twĩ na timu itũ, twĩ na timu ya ICT. Okay, okay. Nĩtwa Erastus Mutavi wa Ndeleva, Principal Human Resource Officer. Ngethi mbingĩ kuma kũla kwĩ clerk witũ, Mister Elijah Mutambi. Thank you so much. All the protocols observed. Ũvoo wenyu? Nĩtwa Cyrus Kiema kuma Kitui County Assembly in charge of procedure, that is LP and P. Asanteni sana. Nĩ mũkethi ndani ya Yesu Kristo kwa mũseo. Kwa nĩ mũseo nĩtwa Evans Kivindio, ICT, Kitui County Assembly. Nĩ mũvea. Madam Speaker, mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Nakwa nĩtawa Lawrence Mwangi wa Kirigwi, nĩ Senior Sergeant kũya. Asante. Mwĩ aseo? Ĩsyĩtwa yakwa nĩ Noreen Musyoka, nĩ Senior Hansard Editor, Kitui. Through Madam Speaker, mwĩ aseo? Kwa majina naitwa Yvonne Lele, mi ni Communications Officer, Kitui Assembly. Thank you, thank you very much, thank you very much. I think on the interest of time, wakati speaker alikuwa anaongea, kuna kitu nisikia ameomba Mheshimiwa Kituku, na alisema ya kwamba yeye atarudi ndiye aongee na vijana, na itakuwa hivi karibuni, na hawezi kuja kuongea na vijana bila wazazi, si ni kweli? Kwa hivyo naomba hivi, wacha tukome hapo kwa leo. Ndio wakati speaker atakuja, hatakuja peke yake, lazima atakuja na waheshimiwa watatu, wanne, na hiyo maswali yote mlio naye itajibika siku hiyo. Hiyo si ni sawa sawa? Alafu tukifikia hapo, nafikiri tumefika mwisho.